Ӟечбуресь! Студиын Светлана Белых. Тодматске элькунысь иворъёсын. Россилэн шоркараз Москваын Удмуртилэсь арзэс ёдано усьтӥзы. Солы сӥзем концерт Кремльысь Кун дворецын ортчиз. Нош солэсь азьвыл Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв но Москвалэн кивалтӥсез Сергей Собянин кык улосвылъёслэн вузкаро но экономика, наука но техника, культура удысын валче ужанзы сярысь тупан-кыл гожтӥзы. Москваен валче ужанъя азьвылэз тупан-кыл 1997-тӥ арын гожтэмын вал. Дыр ортчемен со вужмиз. Соин ик сое выльдоно луиз. Тупан-кыл пӧртэм удысъёсын ӧпкылысь ужаны луонлыкъёс усьтэ. Огшоры адямиослы тунсыко потоз удмурт культурамы, собере туж тунсыко бизнесын ужасьёс адямиослы, туж тунсыко потэ дыр пӧртэм продукция, кудзэ поттӥськом ми Удмурт Элькунын. Но мукет туж трос, ми туж узыресь. Мон оскисько, мар отчы пыртэмын, быдэстэмын луоз. Нош Москва Удмуртилы азинскыны юрттоз пӧртэм сиён-юонзэ но промышленной тӥрлыксэ вузаны, шуиз Москвалэн мэрез Сергей Собянин. Соос асьмеды дась дышетыны, дась вераны пӧртэм удысын ситуациосыз. И, конечно, со асьмелы сётоз туж бадӟым луонлык, шуом, асьме понна гинэ ӧвӧл луыны, асьмеды возьматыны быдэс Москвалы но, Россиялы но. Соин ик та Удмуртилы кулэ азинскыны. Тупан-кыл пайдаен берытскоз шуыса оскемзэ вераз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв но. Сегодня, подписав вот это соглашение, мы ещё раз подчеркнули, что два субъекта Российской Федерации, город Москва и Удмуртская Республика, говорят о том, что мы желаем с друг другом дружить и дружить, познакомиться ближе. Нош Москваын Удмуртилэн культурая арез усьтӥськиз Кремльысь дворецын. Учкисьёс азьын быгатонлыкъёссэс возьматӥзы шаерысьтымы устоосыз коллективъёс но нимаз кырӟасьёс. Соос Россия эстрадаысь тодмо артистъёсын ӵош кырӟазы, веразы. Тӥ уд валалэ, кытын татын куноос, кытын кузёос, ми ваньмы огазея кариськимы, и туннэ сыӵе бадӟым праздник, утялтон но, кӧт тырмон кырӟанэн но, эктонэн но, ӟеч кылъёсын но, ӟеч кыланъёсын но. Празднике пыриськисьёс элькунмылэн азинсконъёсыныз тодматскыны быгатӥзы. Дворецлэн холлаз интыямын вал экономика но мерлыко удысысь азинсконъёсты возьматӥсь стендъёс. Вераны кулэ, Удмуртия сярысь тросэз тодо Калашниковъя, Брангуртысь песянайёсъя. Но таиз ужрад шаермы сярысь тодон-валанэз муромытӥз. Тупан-кылын пусъем ужрадъёс улонэ пыӵамен, Удмуртилэн имиджез эшшо но ӝутскыны кулэ. Юргис Алексеев, Ксения Мороз, Илья Дерендяев, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Кун Кенешлэн азьвыл чакламтэ сессиезлэн кыкетӥ кенешонэз ортчоз. Депутатъёс элькунлэсь 2015-тӥ, 16-тӥ но 17-тӥ аръёслы бюджетсэ юнматыны кулэ. Сессилэн кыкетӥ люкетэз сӥземын луоз элькунмылэн Конституциезлэн 20 ар тырмонэзлы. Шаермылэн кункатэз юнматэмын вал 1994-тӥ арын, 7-тӥ толсуре. Юбилейлы сӥзьыса туэ Конституция удмурт но ӟуч кылъёсын поттэмын. Бичетэ озьы ик элькунмылэн кун тодметъёсыз: гербез, флагез но гимнэз сярысь катъёс пыртэмын. Кун крезьлэн кылъёсыз сётэмын. Туннэ сессиын депутатъёс гимнэз асьсэос ик кырӟаса быдэстыны быгатозы. Залын, ку шудоз гимн, экранын луоз текст, и каждый депутат быгатоз со текстъя кырӟаны со гимнэз. Азьланяз мукет сессиосын собере сыӵе луонлык сётӥськоз-а? Азьланяз чакласьком озьы, и озьы ик предлагать кариськом муниципальной образованиослы. Туннэ Атыкай музъеммылэн геройёсызлэн нуналзы. Та праздник вуж но, выль но шуыны луоз. 18-тӥ даурысен, Октябрь революциысь 9-тӥ толсурез сӥлы карылӥзы георгиевской кавалеръёсты. Собере уно аръёслы та нунал вунэтэмын вал. Нош 2007-тӥ арын Россиысь Кун Дума ӟеч сям-йылолэз улӟытон вылысь нимысьтыз кат юнматӥз. Та ужкагазъя 9-тӥ толсур Атыкай музъемлэн геройёсызлэн нуналэнызы ялэмын вал. Солы сӥзьыса туннэ Ижкарын Йӧскалык музейын пумиськон ортчоз. Отчы ветеранъёс, егитъёс люкаськозы. Ми возьматомы, кинъёс вал со Герои Отечества, нырысь ик туспуктэмъёсыз возьматом, кинъёс пыртэмын мынам книгаосам. Возьматомы Евдокимов Григорий Петровичез, кудӥз али улэ Санкт-Петербургын, возьматом Попков Валерий Филипповичез, кудӥз али улэ Москваын, Озьы ик Чухванцевез возьматэммы потэ, кудӥз Россилэн героез. 575 сюрс квадрат метр пала улонниос ӝутэмын Удмуртиын ар кутсконысен. Ар пумозь та лыдпус 630 сюрсозь вуыны кулэ. Берло 20 ар ӵоже шаерамы сомында улонниос ӧз пуктӥськылэ. Выль улонниос пӧлысь бадӟым люкетэз трос этажъем юртъёс. Кылемъёсыз нимаз кузёосын пуктэм коркаос. Озьы туэлы улон юртъёсты ӝутонъя чаклам уж 90 процентлы быдэстэмын. Азьвыл аръёсын ӵошатыса улонниосты пуктон азинске. Элькунысь ёросъёсын но каръёсын арлы быдэ тросгес улон юртъёс ӝутӥсько. МЧС-ысь ӧнерчиос Выль ар уе пиротехникаез нимысьтыз висъям интыосын пуштытъяны ӵекто. Сыӵе интыос шудтэм учыръёсты алон но кышкыттэмлыкъя куронъёсты чаклан вылысь кылдытӥсько. Котькуд администрация нимысьтыз инты висъяны кулэ, кытын пуштытъянъёс луыны быгатозы. Государственный пожарный надзорлэн куремезъя, отын вань нимысьтыз требованиос, кудъёсыз площадка нимысьтыз висъяны кулэ, со сяна пуктӥськемъёс медаз луэ матын, со интыосты ми куронъёсты валэктӥськомы котькуд администрациослы. Нош котырын Выль арлэн мылкыдыз шӧдӥське ни. Ижкарысь шор площадьын Выль ар городокез лэсьтыны кутскизы. Вузкаронниос, ужъюртъёс бордын ворекъясь тылъёс ӝуатскизы, предприятиос но организациос бордын Выль ар чеберъянъёс кылдыло ни. Тодады вайтом, Ижкар администрация арлы быдэ конкурс ялэ. Отчы пырисько карысь предприятиос но организациос. Вожвылъяськон радъяськем улсын урамъёс шӧдскымон чебергес луо, вузкаронниос, ужъюртъёс но мукет учреждениос праздник тылъёсын ворекъяны кутско. Ульчаосын йӧ городокъёс, скульптураос кылдыло. Туэ Выль ар чеберъянъёс Пётр Ильич Чайковскийлэн юбилейеныз герӟаськемын луозы. Нош удмурт Тол Бабай куноосты пумитаны дасяське. Вуоно арня вискын Шарканын выжыкылысь геройёслэн куинетӥез улосвыл куспо фестивальзы ортчоз. Празднике лыктыны мылкыд каремзэс веразы ни Татарстанысь Кыш Бабай, Кировысь Кикимора но Великий Устюгысь Дед Мороз. Со сяна, фестивале ӧтемын шаерамы ортчылӥсь гурт шудонъёслэн тодметъёссы. Великий Устюгысь Дед Мороз Шарканэ кылем арын но вуылӥз ни. Тол Бабаен ӵошен соос удмурт бубалэсь юртъерзэ усьтӥзы, Выль ар кыз йылэ чиборъё тылъёс ӝуатӥзы. Огъя вераса, нылпиосты но, быдэ вуэмъёсты но праздник мылкыд выжыкыл кузьмазы. Туэ но фестиваль яркыт но шулдыр луоз, Тол Бабайлы вань мае возьматыны. Угось ар ӵоже солэн резиденцияз трос выльдӥськонъёс ортчытэмын. Таин ваньмыз. Ӝытазе иворъёсмы эфире потозы 20 час 30 минутэ. Ӟеч луэ, чебер нунал.